Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. vanua cava eda sema mai kina, sa vakanuinui ni da na sega vakadua ni laiva na Kalou eda qarava, se sa i vuravura cava eda tu kina, eda na sega ni guilecava ni bula tiko e dua na noda inuinui, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka ni siga edaidai, sa vagolei tale ga na veikidavaki kei na vakavinavinaka ena management ni Mai Television ena mataka ni siga nikua. Au kidavaka tiko na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, vakatalega kina na turaga na director, Mr Stanley Simpson, ena mataka ni siga nikua, kei ira kece na staffs era veiqaravi ena loma ni Mai Television, vaka kina vei iratou na crew eratou tiko na studio, eratou veiqaravi tiko na veisiga. Au taura na gauna oqo meu vakabula, vakavinavinakataki vakalevu na kena vakadonui tiko na vatavata oqo me da mai qaravi kina na lewe ni vanua, sega wale ga na vanua lomani ko Viti, ena veiyasai vuravura eso, ena gaunisala ni masu me da vakadeitaki kina na lewe ni vanua ni bula tiko e dua na noda inuinui, ni bula tiko e dua na noda Kalou. Sa tao kece na katuba, e dua na katuba se tadola tiko ena siga vinaka edaidai. Vaka na Jeremaia, kaya na Jeremaia 33:3, dou tagi mai vei au, au na rogo yani vei kemudou, au na qai vakatakila vei kemudou na veika lelevu dredre me kilai, dou sa sega ni kila. Vakavinavinakataki tale ga vakalevu qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na italatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena kena nanumi me biu vata na vatavata oqo ena siga vinaka edaidai. Baleta na cava? Sa dua na ka na levu ni leqa, tavutu kei na tao, sa sini rawa mai valenibula, sa tu ga i vale. Au vakabauta na vatavata oqo e via vakadeitaka vei keda na lewe ni vanua eda dabe tiko, da vakarorogo, da sema tiko mai, ni dua tiko na noda inuinui e bula tiko, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka ni siga nikua, au sega tale ni guilecava, au na kidavaka tiko na nodrau bula na noqu itokani ena mataka ni siga nikua. Kidavaka tiko na bula nei talatala qase Christian Mako ena mataka ni siga vinaka nikua. Kidavaka tiko na bula nei talatala qase Cama Vulaono, keitou na mai veiqaravi tiko yani ena mataka ni siga edaidai. Turaga kei na marama, ena mataka ni siga nikua, vei keda eda sa dau nanamaki mai, au kerei keda, ena qai qaravi tiko na veimasulaki, ena qiriqiri tiko mai ni oti tiko na 11 ena 20 na miniti. Au kerei keda na gauna eda sa qiri mai kina, au na kerei keda, da kakua ni vakarorogo tiko na television. Ni da sa vosa mai na talevoni, da vosa tiko ga mai, baleta ena hold taka tiko na gauna vei keitou me keitou na vakarogoci kemuni ena mataka ni siga nikua. Au sa nuitaka ni sa matata, eda na duavata me rawa ni flow na veiqaravi, me rawa ni lewe levu era qaravi ena mataka ni siga vinaka nikua. Vei keda ga eda sema tiko mai, au kila ni sa scroll tiko qori ena ruku ni nomuni screen na naba ni talevoni, na talevoni dabe, na landline, na naba ni talevoni 3317199, se call, text mai ena talevoni veikauyaki na mobile, na Vodafone, na 9274877, se na Digicel, 7243909. Ena mataka ni siga vinaka nikua, ni bera ni na qaravi tiko vei keda na veimasulaki, sa na qaravi mada vei keda na masu ulutaga, e tolu na ulutaga: na vanua, na lotu kei na matanitu. Sa na kidavaka na bula ni talatala qase Cama me sa na tekivutaka tiko vei keda na veimasulaki ena mataka nikua. Au na kerei keda tale ga, o keda da sarasara mai na Facebook, vei keda da sarasara mai na Mai Television, da duavata ena masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Talatala qase. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake ena mataka ni siga vinaka nikua ena vuku ni vakavinavinaka, ena vuku ni nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki ki na bula, me rawa kina na veiqaravi me vaqo na kena irairai. Ena mataka ni siga vinaka nikua keimami sa cabora na neimami Kalou na ituvatuva ko ni vakarautaka nikua na neimami Kalou, na kena mai nanumi na neimami vanua na yasana e 14. Keimami sa masulaka, cabora vei kemuni na neimami Kalou. Baleta ko ni a vosa vei Jeremaia, ko ni kaya kina, ko iko na vanua, ko iko na vanua, mo vakarorogo ki na vosa i Jiova. Keimami sa masulaka, cabora nikua na neimami Kalou na yasana e 14 na neimami Kalou, mai na Yatu Lau, Cakaudrove, o Bua, o Macuata, na yasana vakaturaga o Ra, o Tailevu, Naitasiri, na yasana o Ba, na yasana o Nadroga kei Navosa, Serua, Namosi, yasana vakaturaga o Lomaiviti kei Kadavu, yasana vakaturaga o Rewa. Sa nanumi vei kemuni na kena veiliutaki, ko na matanitu e tolu, na Kubuna, na Burebasaga kei na Tovata na neimami Kalou. Keimami sa mai cabora ena mataka ni siga vinaka nikua ki vei kemuni na neimami Kalou, baleta keimami vakabauta na bula, na vinaka, na sautu, na lagilagi, na taucoko e koto ga ena qeteqete ni ligamuni na neimami Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua sa mai vakananumi kina, Turaga, ni qai yalololoma, sotava na bula, sotava na veiliutaki ena gagadre, ena veitabana duidui na neimami Kalou, o ni kila. Ena siga vinaka nikua keimami sa mai nanuma kina 195 na tikina era qaravi tu ena loma ni yasana e 14 oqo na neimami Kalou, na kena veikorokoro, mai na loma ni vanua, na kena baravi. Turaga, sa masulaki vei kemuni na kena veiyatuyanuyanu. Keimami sa nanuma na neimami Kalou na veiliutaki ena yavusa, veiliutaki ena itokatoka, na veiliutaki ena kena mataqali, na veiliutaki ena kena veivuvale, ena kena veikorokoro kece na na neimami Kalou. Keimami sa nanuma na neimami Kalou, i vei kemuni na Tama ni yaloi keimami. Nomuni toso vakayaco ka me yaco kina na bula, na veisereki, na veisotavi na neimami Kalou. Me rawa ni kila tale ko Viti, sega tale ni dua na ka ka bula kina, ka bula ga na nomuni vosa na neimami Kalou. Ena siga vinaka edaidai, keimami sa mai tataunaka na neimami Kalou, ni qai toso ni veisereki neimami vanua na kawa iTaukei. Ena siga vinaka nikua na neimami Kalou, na veigaunisala cala, na veigaunisala vuni, na veigaunisala butobuto, au sa masu na neimami Kalou, ni qai takoso ena siga nikua na neimami Kalou, me rawa ni sereki na neimami Kalou, me rawa ni sereki na kawa iTaukei, me rawa ni sereki ko Viti nikua, me rawa ni sereki na kena kawatamata, baleta e dua ga na ka ena sereki Viti nikua, sa i koya o kemuni na neimami Kalou. Me kila na neimami vanua, me kila na yasana, me kila tale na tikina nikua, me kila na kai Viti nikua, ni sega ni dua tale na ka ena bula kina na neimami vanua, o kemuni na neimami Kalou. Ko ni sa cakava oti, ko ni na cakava tale nikua Turaga, ko ni na dau cakava tiko ga, baleta o kemuni na Alifa, o kemuni na Omeka. Turaga, au sa masulaka, Turaga, na yalo e sega ni vaka na inaki ni lomamuni, yalo ni veigati, yalo ni veivuvutaki, yalo ni daumateni. Turaga, au sa masu na neimami Kalou, yalo ni vakatevoro, yalo ni mekemekevula, yalo ni savasava yagona. Turaga, na veivalavala e tawa vaka na inaki ni lomamuni, au sa masu na neimami Kalou, na cakacaka ni veivakacalai. Turaga, ni qai yalololoma me vakasereki kina na neimami bula, me vakayaloqaqataki kina na neimami bula, na cudru kece na neimami Kalou, me sa ubi ko Viti ena nomuni dra. Ena mataka ni siga vinaka nikua, au masulaka na neimami Kalou, na veika kece e toso ena vuravura vakayalo na neimami Kalou, sega ni raica rawa nikua na iTaukei. Au sa masu na neimami Kalou, Turaga, me ra raica, me ra raica, me ra raica na ka ko ni sa cakava oti na neimami Kalou, na ka ko ni vakarautaka tu vei Viti, me rawa ni yaco kina na bula. Baleta Turaga, keimami vakabauta na nomuni vosa vua na parofita o Malakai, na yaco mai na gauna ena duatavi kina, me kilai ko Viti ni qaravi kemuni, me kilai na kawa iTaukei ni qaravi kemuni, me ivalavala vakanomuni na neimami Kalou, na kawa iTaukei, na kawa ni vanua oqo na neimami Kalou. Au sa masulaka, au sa cabora vei kemuni, ni yalololoma na neimami Kalou, Yalomuni na Yalo Tabu me toso, cagi vakacavaruru ni Yalomuni me toso ena yasana e 14 na neimami Kalou, kei na neimami vanua ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava na neimami Kalou, Turaga, na veimatadewa ko tara tiko na neimami Kalou. Turaga, e mai lako curuma kina ko vuravura, vaka kina ko Viti nikua na neimami Kalou. Vakatokai me mai dredre, me tu vakadua, dua tale na yalo vou. Turaga, ko ni vosa na neimami Kalou ena Joni 1:3, sega ni dua na ka sa caka o ni sega ni cakava na neimami Kalou, me keimami raica ni ko ni cakava. Ia Turaga, keimami sa masulaka, cabora vei kemuni na neimami Kalou, na kauta ni vakatikitikitaki, tagutuvi laivi na matadewa kece na neimami Kalou, na COVID-19 ena neimami vanua ena siga vinaka nikua. Ni qai ubia na neimami vanua ena nomuni dra, na kena iqoliqoli, na kena veicakau, kena yamotu. Turaga, au sa masulaka na kena iucuwai, na kena qele, iyaubula na neimami Turaga, kena veikau. Tamaqu, ni qai ubia ena nomuni dra ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami sa masu ena vakabauta, ena vakanuinui, e yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Turaga, sa cabora tale ga yani vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua na matanitu vinaka oqo o Viti. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni raica matutu, Turaga. Aleluya, na bula ni veiliutaki ena vanua vinaka oqo o Viti ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula ni peresitedi kei na nona matavuvale. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na soli tu na vuku, na yalomatua, soli tu na vakatulewa vinaka, na vakatulewa matau ena mataka vinaka ni siga edaidai. Veimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na nona bula, bula ni matavuvale ena mataka vinaka ni siga qo. Nona vakanananu, na veika vinakata, Turaga, na veika e tuvalaka na noqu Kalou. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu, ni na liutaki koya kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, au sa cabora tale ga yani vei kemuni na bula ni Prime Minister ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou, na wa nona tu ko lomalagi, raica na nona bula, maroroi na nona bula, veivanua e lakova, Turaga, na veika, aleluya, ena vakatulewa kina, Turaga Jisu. O, vinaka vakalevu Turaga, na solia ki vei koya na vuku, na yalomatua, Turaga, na tuvatuva dodonu na noqu Kalou. O, vinaka vakalevu Turaga, aleluya, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Tu na ka ni vakacalaka, tu na veika e tu mai tautuba, tu na dusi ni tamata, tu na vakalelewa na noqu Kalou, tu na lomaca na noqu Turaga. O, cavuraka laivi kece ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Viribaita na nona bula, Turaga, nomuni bukawaqa, nomuni agilosi dau yadra. Liutaki koya, Turaga, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, au sa cabora tale ga vei kemuni na noqu Kalou nodratou bula na minister. Aleluya, ena mataka vinaka ni siga qo, 12 na minister, Turaga, ciwa na assistant minister, Turaga, 21 na permanent secretary na noqu Kalou, ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, hallelujah, the Speaker of the House, all the parliamentarian, Turaga. Au sa cabora vei kemuni ena mataka vinaka vinaka ni siga nikua. O Turaga, dina nomuni vosa e kaya, kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era sa oca wale ko ra sa tara. Kevaka sa sega ni vakatawa na koro ko Jiova, era sa yadra wale na ivakatawa. Turaga, ni tara na mata ni yalodra na veiliutaki Viti nikua na noqu Kalou. Every department, oh Lord. Hallelujah. Au sa cabora vei kemuni na noqu Kalou. Opposition members, oh Lord. O vinaka vakalevu Turaga, ni na cakacaka mana ki na veiyalodudu Turaga. Mera kila ni vinaka kei Viti. E tiko kina nomuni vosa ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ke dua na vanua mera ravi kina, mera ravi ga kina vosa ni Kalou. Ke dua na vanua mera vakanamata kina, mera vakanamata ga vei kemuni na noqu Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, mera kakua ni ravi kina nodra vuku. Mera kakua ni ravi Turaga na ka ni vuravura oqo. Mera kakua ni ravi kina ilavo. Mera kakua ni ravi kina veimatanitu tani. Ena mataka vinaka ni siga nikua, o baleta na vinaka kei Viti. Haleluya. Vu ga mai vei kemuni na noqu Kalou. E vakararamataki Viti ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Ni na cakacaka mana Turaga. Ni na vakayaco ka, ni na veisotavi. Every spirit that is not of you, we cancel it out, Lord. We nullify all in your mighty name, Jesus, Turaga. Hallelujah. Under the table, back door. Hallelujah. Every spirit that is not of you, we nullify all in your name, Jesus, this wonderful morning. O vinaka vakalevu Turaga. Ni na cakacaka mana na Yalomuni na Yalo Tabu. Ni na vakayaco ka na vanua vinaka oqo ko Viti. Ena matanitu, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ni ubia na nomuni dra na veibula yadudua. Na vakatulewa vinaka, na vakatulewa dodonu, na vakatulewa matau Turaga. E rokovi, e dokai kina na yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, au sa cabora tale ga yani vei kemuni. Taba ni yavusa. O vinaka vakalevu Turaga, sotia na noqu Kalou. Vei iratou na vuniwai, haleluya, na nasi. Vei ira na veiqaravi ena valenibula Turaga. Au sa cabora na nodra bula ki vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga Jisu me na soli tiko na kaukauwa, na veimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na nodra bula. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. O na bula ni dinata na nodra cakacaka. Na bula ni vakararavitaki na nodra bula ki vei kemuni. O me rawa ni toso vinaka kina, caka vinaka kina na itavi. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, na economy na noqu Kalou, na kena toso cake na GDP, na kena toso sobu Turaga Jisu na poverty level, na kena toso sobu Turaga Jisu na unemployment. O haleluya Turaga, e vakatau sara tu ga kina bula ni vakararavi vei kemuni, e vakatau sara tu ga ni neimami bula ni tagici kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. O vinaka vakalevu Turaga, ni na veivuke kina na Yalomuni na Yalo Tabu, ni na cakacaka mana kina Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua. For the economic growth, O Lord. O vinaka vakalevu Turaga Jisu, ni na veivakarautaki, ni na vakayaco ka, ni na cakacaka mana na noqu Kalou, ena mataka vinaka ni siga nikua. Laveti, rokovi ga kina na yacamuni Jisu. Masu sega na yaca tani, kaukaua mana ga ni yacamuni Turaga. Ko ka yaco me neimami isoro, neimami ivakabula dina, e dua bau ga. Emeni. Turaga vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Tamaqu na mataka ni siga vinaka nikua. Keimami sa cabora vei kemuni na nomuni lotu, na lotu vaKarisito sa bula e Viti edaidai. Turaga sa cabori vei kemuni na nodra bula kece sara na nomuni tamata, na nomuni parofita, qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito. Ena mataka ni siga nikua au sa cabora vei kemuni na qase levu ni lotu Wesele. Ena mataka ni siga vinaka nikua, Reverend Doctor Epineri Vakadewavosa. Ena mataka ni siga edaidai, vakakina na turaga na vunivola levu. Ena siga vinaka edaidai, vakakina vei ira na veitarataravi, o ira na italatala qase ni veiwasewase, o ira na italatala qase ni veitabacakacaka, o ira na ivavakoso lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma na mataka ni siga nikua. Sa masulaki, sa cabori vei kemuni na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni oni na veitokoni, vakayaco ka, cakacaka mana, veivakurabuitaki na Kalou ki na loma ni soqosoqo lotu ena mataka ni siga nikua. Vakatalega kina na lotu i Kavitu na mataka ni siga edaidai, na kena qase levu ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, na nodra bula kece sara na italatala qase, na italatala, na qase ni lotu, na nau, na ivavakoso lotu i Kavitu. Ena mataka ni siga nikua e Viti edaidai sa cabori vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula, taba ni were era veiqaravi kina, sa vakavinavinaka. Sobu tu na nomuni veivakalouvinakataki ena mataka ni siga nikua. Vakakina na ekalesia ena siga vinaka nikua, na turaga na bisop, vakakina vei ira kece sara na liga ni veiqaravi ena veitabacakacaka taucoko. Sa cabori, sa masulaki vei kemuni na nodra bula na ivavakoso. Vinaka vakalevu na veivakauqeti ni Yalomuni na Yalo Tabu ena mataka ni siga nikua. Bula ni vakanuinui, na bula ni vakararavi tiko ga ki vei kemuni. Sega ni guilecava i Pentecostal churches taucoko ena mataka ni siga edaidai, na qase levu ni Assemblies of God ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula. Haleluya. Reverend Doctor Moses e Cakau na siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na nodra bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Nodra matavuvale ena siga vinaka nikua. Na nodra bula kece sara na italatala qase, nodra veimatavuvale, na ivavakoso lotu ni Assemblies of God e Viti kei vuravura na mataka ni siga nikua. Sa cabori, sa masulaki vei kemuni. Vakakina na All Nation Christian Fellowship ena mataka ni siga vinaka nikua. Reverend Ratabacaca na siga vinaka nikua, Epeli Ratabacaca, na nodra radini vale ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na radini qase levu. Vakakina na vuvale vaqase levu kei na kena vuvale vakaitalatala qase, na ivavakoso lotu raraba ni All Nation kei na kena mataivalu. Sa cabori ki vei kemuni Jiova na mataka nikua. Vinaka vakalevu ni ko ni na veivuke, ni ko ni vakacoka, veitokoni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vakatalega kina na apostle Apostle ena siga vinaka nikua, na kena qase levu ena siga vinaka edaidai, Reverend Poate Mata ena siga vinaka nikua, vei ira kece sara veiqaravi na apostle ena siga vinaka edaidai, na liga ni veiqaravi taucoko, na italatala qase, na italatala, o na ivavakoso raraba ena mataka ni siga nikua. Sa cabori, sa masulaki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vakakina na Kingdom ena siga vinaka edaidai, Reverend Tui Kolinisau ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na nodra bula o ira kece sara na italatala qase, o ira na liga ni veiqaravi, na ivavakoso ena siga vinaka edaidai, na Church of God ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa masulaka na siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara, Seleni Vuetaki ena siga vinaka nikua, na nodra bula ni veiliutaki, nodra matavuvale, vakakina o ira na liga ni veiqaravi ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa cabora vei kemuni ena siga vinaka edaidai na veisoqosoqo lotu Pentecostal taucoko, na New Methodist Christian Fellowship, na italatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, vakakina na radini qase levu, na bula ni matavuvale, ra italatala qase, na italatala, na qase ni lotu, na nau, na ivavakoso, o ira kece na vei Pentecostal churches era bula e Viti edaidai. Au sega beka ni cavuta na yacadra. Au sa masulaka neimami bula vavakoso na siga edaidai. Ka kece e veitalanoataki, na ka kece e bucini, na ka kece e vakananumi me baleta na nomuni matanitu na Kalou, ena kena tosoi na cakacaka ni nomuni matanitu ena vanua lomani ko Viti. Turaga, au sa masulaka, au sa kaciva na nomuni veivakalouvinakataki. Au sa kaciva, Turaga, na katuba tadola. Au sa kaciva, Turaga, na sala oni na vakarautaka. Au sa kaciva, Turaga, na nomuni favor, nodra bula na nomuni tamata, nomuni italai, ena kena qaravi na itavi ena siga edaidai. O ira na liga ni veiqaravi, na veitama ni were kece sara oqo. So era parofita ena siga edaidai, so era apositolo na siga nikua, so era qasenivuli, so era dauniveivakalotutaki, so era italatala. O na duidui ni kaci, na calling e tiko vei ira. Father, thank you, Lord, that you will bless their calling so they can fulfill your calling in their life, so people can know and understand the calling of God. Hallelujah. That there is a God in Fiji, our Creator. So we need to continue to trust in you. Turaga, vinaka vakalevu sara na siga edaidai. Na veivakauqeti ni Yalomuni na Yalo Tabu, na toso ni Yalomuni na Yalo Tabu ena neimami vanua o Viti, ena vaka na yameyame ni bukawaqa ena siga edaidai, ena veisabayaki, ena veivakayadrati, ena veivakauqeti, ena veisoqosoqo lotu ena gauna oqo, me keimami yadra, me keimami duri, me keimami tucake, me keimami kacivaka tiko i Viti nikua ni bula tiko e dua na Kalou, haleluya, e rawata na ka kece ga. Vanua sa mai cava kina na tamata, na vanua sa mai cava kina na matanitu, na vanua sa mai cava kina na vanua, na vanua ya ko ni qai toso kina na Kalou. Turaga, ni qai vakaukauwataki ira na nomuni tamata era kacivi, era digitaki na gauna oqo. Solia vei ira na yalo ni doudou, solia vei ira na yalo ni qaqa, solia vei ira na yalo ni vosa vakadodonu, vunautaki vakadodonu na vosa ni Kalou. Kau laivi na yalo ni vakalomavinakataka na tamata. Turaga, me ra vunautaka na ka ko ni biuta vei ira, me ra vunautaka, baleta ni keimami na kila na dina, na dina na sereki keimami ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, vinaka vakalevu sara na siga edaidai. Au tu saqata na yalo ni veivakacalai, au tu saqata na yalo ni meca i Karisito, au tu saqata, Turaga, na yalo cala, yalo mai bulu, na yalo mai eli, e vinakata me ra basika mai ena gauna oqo. Turaga, au sa masu ena mataka ni siga nikua me vakamalumalumutaki. We cancel, we nullify, we uproot, hallelujah, the power in the name of Jesus this morning. Thank you, Father, hallelujah, that you will cancel all their power, hallelujah, through the power of your blood this wonderful morning. Vinaka vakalevu sara na siga edaidai. Au sa kaciva, Turaga, yameyame ni bukawaqa ka lutu na ulunivanua ko Kameli, me lutuka na veicabocabo ni soro kece era qaravi kina na veikalou tani, era qaravi kina na tevoro, era qaravi kina o ira era dau qarava tu na neimami qase. Turaga, na yameyame ni bukawaqa me vakama, me tagutuva, me vakarusai, me kila ko Viti kei na kena kawatamata ni dua ga na Kalou dodonu me kau qarava ko Viti kei na kena kawatamata, me bula kina na vanua oqo. Sa i koya ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, kei Jisu Karisito na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Turaga, vinaka vakalevu, me talaraki sobu, haleluya, me kau laivi na qaravi tevoro, kau laivi na qaravi kalou tani, baleta oqo e dua na ka ko ni cata na Kalou. Ena siga edaidai, Turaga, ni solia vei keimami yalo ni rerevaki kemuni, yalo ni qaravi kemuni vakayalo vakaijina, me kakua vei keimami na kalou tani, ko i kemuni Jiova na neimami Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu sara. Vakadeitaka neimami bula ni vakararavi, vakadeitaka neimami bula ni vakanuinui vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. O, ni vukei keimami na neimami Kalou. Soqosoqo lotu cava keimami tiko kina, me keimami dei, me keimami vakararavi. Dina mada ni lako curumi na dredre, dina mada ni lako curumi na leqa, ni vukei keimami na Kalou, me keimami kua ni focus na dredre kei na leqa, me keimami focus yani vei kemuni na Kalou. Baleta cava? Ni ko ni sa bula, ko ni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua. Laveti, dokai, rokovi, vosa vinakataki tiko ga na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na neitou Turaga, sa yaco me neitou iVakabula talei dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Vakabula tale vakadua vei keda eda sema tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua ena Facebook page ni Mai Television. Vei keda tale ga eda live tiko mai ena Mai TV, na veiyasai Viti cava, Se veiyasai vuravura cava eda sema tiko mai kina, au sa taura tale ga na gauna oqo meu vakabula tale vakadua vei keda ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. To those of us that we don't understand iTaukei language, maybe you wondering what is the program all about. Hallelujah. This program is ordained by God. Hallelujah. To all of us Fijians that we are listening this wonderful morning, whatever problem that we face, hallelujah, you need to trust in God. We need to trust in the Holy Spirit, the power of Jesus Christ, hallelujah, who's available within this 1 hour period. So you can call, hallelujah, by the telephone number, landline 3317199, and also text on the Vodafone number 9274877 or Digicel 7243909. Vei keda na mataka ni siga nikua, sa dola tiko vei keda na kere masu se na qiriqiri mai ena mataka ni siga nikua. Keitou sa tu vakarau me keitou na veiqaravi vei keda na mataka nikua. Vei keda tale ga ni da sa qiri tiko mai, qiri tiko mai na vakabauta. Vakabauta tiko na wekaqu ni Kalou ena vakacoka ki na noda bula ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Talatala Qase Cama, rua ga na text e tiko qo vei kedatou ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Na bula nei Apenisa, e leqa tiko na matana ka sa vaka e buawa tiko mai. Kei na kena ikarua, na bula ga nei Lavinia, me nanumi na bula nei watina ena vuku ni mate ni suka kei na buawa ni mata, vaka tale ga kina na luvena gone yalewa, nona bula ni nona vuli ka. Ke rawa ni masulaki mada. Jiova na neimami Kalou, keimami cabora vei kemuni na bula nei Apenisa. Mataka ni siga vinaka nikua na neimami Kalou, gadreva tiko na veisereki ena vuku ni matana sa vaka e buawa mai na neimami Kalou. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na veisereki, na veivakabulai, na veivagalalataki, ni solia na mata vou, ni solia me na rai vinaka ina nona bula me vaka na nona gagadre ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, sega ni dua na ka e ka vou vei kemuni. Kemuni sa vakaraitaka na mataboko, kemuni sa vakarogotaka na didivara. Ia Turaga, e sega ni dua na ka vei kemuni. Na bula nei Apenisa ena mataka nikua, keitou sa mai duavata ena vakabauta ena vuku ni nona gagadre na noqu Kalou, me na yaco me na rai vinaka na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka nidai. Masulaki na neimami Kalou nona bula o Laisani. Turaga, na ka e lako curuma na neimami Kalou ena vuku ni mate ni suka, au sa masu na neimami Kalou, o iko na mate ni suka, au sa vosa vei iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta na bula vagalala ena bula oqo, baleta e sega na nomu tikina eke. Tamaqu, ni qai yalololoma, qo na vale, na tiki ni yagomuni na neimami Kalou, na vale ni Yalo Tabu, na bula oqo na neimami Kalou. Ni qai vakadeitaka na neimami Kalou nona bula. Keimami claim-taka na yago e bulabula, keimami claim-taka na yago e bula vinaka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Sega ni guilecava na nodratou bula na gone ena vuku ni vuli ka. Tamaqu, ni qai veisotavi na vuku, na yalomatua, vakatulewa vinaka, na vakatulewa dodonu, vakatulewa savasava ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu keimami sa ciqoma ena mataka nikua, me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Keimami masu yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. Talatala Qase Mako, e rua tale na text e tiko qo. Na bula nei brother Eliki mai Sautabu, Nadroga. Na mosi ni duru kei na mosi ni daku. Kei na kena ikava, na bula vakavuvale nei Miriama. Au kerea ke rawa ni masulaki mada vei kedatou ena mataka ni siga nikua. Turaga, au sa cabora vei kemuni na bula nei Eliki ena mataka vinaka ni siga edaidai mai Nadroga. Turaga, au sa cabora na nona bula ki vei kemuni na noqu Kalou. Gagadre na noqu Kalou, na gagadre ni bula, na mosi ni duru na noqu Turaga, na mosi ni daku. Turaga, au sa cabora na nona bula ki vei kemuni mai na bure delana yaco ki na qeteqete ni yavana. Haleluya, na mataka vinaka ni siga nikua, na nomuni Yalo Tabu, nomuni bukawaqa ni curuma na veisala Turaga, ni curuma Turaga na veisema ni sui, ni curuma na noqu Kalou na vei, haleluya, na veigacagaca na noqu Kalou, na veisala ni dra ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vurumeme levu Turaga, cavuraka levu, kensa levu Turaga, Turaga. Na mataka vinaka ni siga nikua na tauvimate ya, haleluya, na momosi ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au sa nullify-taka kece, au sa vakataoyagataka kece ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, haleluya, ni na veivakabulai, cakacaka mana me na qai raica sarava Turaga na veika lelevu kemuni na cakava ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, au sa cabora tale ga yani vei kemuni Turaga na bula nei Miriama ena mataka vinaka ni siga nikua. Bula ni vuvale Turaga, o vinaka vakalevu na noqu Kalou. Tu na nona tatadra, tu na veika beka rau veitalanoa vakaveiwatini. ni tu beka na veika me baleta na luvedrau. O, ena mataka vinaka ni siga nikua au sa cabora vei kemuni na noqu Kalou, me na qai veiliutaki na Yalomuni ni Yalo Tabu ki na matavuvale ya. Ena mataka vinaka ni siga nikua, tu na veika sasaga mai kina na vu ni ca, na veinaki ca ni tamata, o, na veivosamuri na noqu Kalou, na kakase na noqu Turaga. Au sa vakataoyagataka kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Yalomuni ni Yalo Tabu Turaga, me na liutaki iratou ena sala vinaka, na sala dodonu, na vakatulewa matau, na vakatulewa vinaka, na vakatulewa dodonu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, me ratou na raica ni nodratou vinaka. Aleluya, me ratou na tukuni yalotaka ni nodratou vinaka tale ga e tiko ga vei kemuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, laveti, rokovi ga kina na yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Rua tale na text e tiko qo, talatala qase, na bula nei Timoci, nona bula vakayalo kei na bula ni vuvale. Vakatale kina vei brother Viliame, mai Nawaka, na bula ni veiqaravi tale ga ena vuku ni vuvale ena veisiga. Keirau ni masulaki mada vei kedatou ena mataka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami sa cabora vei kemuni na nona bula o Timoci. Turaga, na nomuni vosa ni kaya mai na ulunivanua ena Maciu 5, kalougata ko ira sa via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu, ni ra na vakamamautaki. Na gagadre na neimami Kalou me vakavinakataki na nona bula ni veiwekani vata kei kemuni. Au sa masu na noqu Kalou Turaga, na veigaunisala eso, kemuni ko ni kila na neimami Kalou, me na vinaka kina Turaga na kena vagalalataki vei koya na gaunisala ni nona dau sema vei kemuni ena wilika na nomuni vosa kei na bula ni masu na neimami Kalou. Turaga, na kena vakadeitaki na mata ni yalona, nona vakanananu, nona dau vakananumi kemuni na neimami Kalou, nona dau vakasamataka na bula sa mai vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni veivuke na neimami Kalou, ni veivakarautaki ena vuku ni nona gagadre ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni guilecava na bula nei nomuni tamata mai Nawaka ena mataka ni siga vinaka nikua. Nona bula, nona bula ni veiqaravi ena loma ni nona matavuvale. Au sa masu na neimami Kalou, Turaga, na nomuni vosa ena mataka ni siga vinaka nikua, ni kalougata na tamata e vakararavi Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. Mataka nikua na neimami Kalou, e rau sa mai vakararavi vei kemuni me baleta na bula ni vuvale na neimami Kalou. Me dina kina na nomuni vosa ena Same 127, ke na sega ni vakatawa na koro ko Jiova, ena yadra wale na ivakatawa. Au sa masu na neimami Kalou, na maroroi ni bula ena loma ni matavuvale, na maroroi na neimami Kalou na kena tuberi ena veigaunisala e dina, ena veigaunisala e dodonu mai vei kemuni na neimami Turaga. Ena mataka ni siga vinaka nikua, luvaraki, vakatikitikitaki na meca ni vuvale, vakatikitikitaki na veika vosamuri, na dusi, na curses kece. Au sa cudruva ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ciqomi na isau ni masu, ciqomi na nomuni vakayaco ka, ciqomi na veisereki ki na bula ni matavuvale ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Keitou masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Rua tale na text e tiko qo, talatala qase, ena mataka ni siga vinaka nikua. Ruci Navuli vei iratou na luvena, vaka kina na nona vuvale, vaka kina o Terana Katarina, na dredre ni bula vakailavo sotavi tiko ena loma ni matavuvale. Keirau ni masulaki mada ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Turaga, au sa cabora vei kemuni na mataka vinaka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Haleluya. Na cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu ena mataka vinaka ni siga nikua kei na vuvale na noqu Kalou. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na veika ratou gadreva, na veika ratou, haleluya, vinakata na bula nei Ruci na noqu Kalou, na nodratou vuli na luvena na noqu Turaga. Au sa cabora vei kemuni na mataka vinaka ni siga nidai. Kalou levu, Kalou kaukauwa, Kalou se bera vakadua ni se bau veisau na noqu Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga na tatadra beka na noqu Kalou, na ituvatuva me baleta na nodratou gone na, haleluya, na mataka vinaka ni siga nikua, nodratou ka ni vuli Turaga. Me na soli na vuku, na yalomatua na noqu Kalou. O, tu na yalo ni veimurimuri. Tu Turaga Jisu na veiyalo mai tautuba Turaga, na saga me na vakacacana na nodratou bula Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua na bula ni viavia qase na noqu Kalou. O Turaga Jisu, au sa nullify-taka kece na kaukauwa mana ni yacamuni Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, na Yalomuni na Yalo Tabu Turaga, me na curuma na mata ni yalodratou, na liutaki iratou, na guide-taki iratou na sala dodonu na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua, na veivakatulewa eratou na vakatulewa kina Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga, me na liu na Yalomuni na Yalo Tabu ki na nodratou bula. Ena mataka vinaka ni siga nidai, nodratou matavuvale. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, na nodratou bula na veiwatini, na bula ni veilomani, bula ni cakacaka vata Turaga, na bula ni duavata na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua, kauta laivi na veiyalo cala kece ga. Yalo Turaga ni vuvu, yalo ni veidusi, yalo ni vakadonui koya vakai koya, yalo kaukauwa na noqu Kalou. Au sa cudruva, au sa cancel-taka Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Haleluya. Haleluya. Na bula nei, haleluya, Katarina, na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Kalou. Haleluya. Turaga, au sa cabora vei kemuni na nona bula, bula ni matavuvale. O na veika e gadreva na noqu Kalou. Haleluya. Haleluya. Bula ni vuvale ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Bula beka vakailavo Turaga, na dredre lako curumi na mataka vinaka ni siga nidai. O vinaka vakalevu Turaga Jisu. Dina ni nomuni vosa e kaya, ka dredre vua na tamata, e rawarawa ki vei kemuni na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni na veivakatavulici, ni na veivakabulai, ni na cakacaka mana, ni na vakayaco ka ki na loma ni matavuvale vinaka ya ena mataka vinaka ni siga nikua. Laveti, rokovi ga kina na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Hallelujah. Praise the Lord, e? Tu tale na text e tiko vei kedatou ena mataka ni siga nikua, e. Talatala Qase, na bula ga nei Suliana mai Koronivia, nona bula vakayalo kei na vuli vei iratou na luvena. Kei na karua na bula ga nei Alumita mai Laqere, me veivakarautaki na Kalou ena nona bula ni cakacaka, e. Kerea ni tou masulaka mada ya na text ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami sa cabora na gagadre tiko na nona bula Suliana na mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, mai na nona itikotiko mai Koronivia, na mataka ni siga vinaka nikua, na neimami Kalou, na nomuni vosa ni kaya vei Aisea 59, ni sega ni lekaleka na liga i Jiova me dau ia na veivakabulai. Tamaqu na neimami Kalou, na vanua cava e tiko kina, dabe tiko kina na neimami Kalou, gadreva tiko na neimami Kalou na nona bula vakayalo me vinaka, kei na nodratou bula ni vuli ka na luvena, me vakavukui, me sotavi, me vaka na gagadre ni veiqaravi, me cava na yabaki me rawa na ka vinaka. Ia au sa masu na neimami Kalou, vakatutusa ni nomuni tamata ko Tevita, au sa qai kila ni noqu vinaka e vu mai vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, ni takosova na gagadre oqo, ni vakayaco ka na neimami Kalou. O kemuni na Kalou, o ni rawata na ka kece ga. E rawa ni sotavi kina na nona bula Alumita, mataka ni siga vinaka nikua, veisereki, veivakabulai, veivagalalataki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga, na veivakaukauwataki. Me vaka na nomuni vosa na neimami Kalou, ni ko ni sa dau solia na kaukauwa vei ira era sa malumalumu, sa vakalevutaka na kaukauwa vei ira era sa sega ni gumatua rawa. Au sa masu na noqu Kalou, na gagadre e rua ena vuku ni bula. Yacamuni Jisu na neimami Turaga. Solia na sera, gagadre me veisotavi na Kalou ena nodratou bula na luvena, me ratou kila na rerevaka na Kalou. Ia e rua na text e tiko na mataka nikua, ke rawa ni masulaki mada ena mataka ni siga edaidai. Jiova na neimami Kalou, keimami cabora na bula ni gagadre tiko na mataka ni siga edaidai. Nona bula o Ana Maria na neimami Kalou. Turaga, au sa masulaka na nona gagadre me vinaka na nona bula vakayalo. Tamaqu, au sa masulaka, au cabora vei kemuni me vaka na tagi ni yalo, me vaka na nona gagadre. Sega tale ni dua na vanua ena kunea kina mai vei kemuni duadua. Au sa masulaka, kemuni na sala ni dolava vei koya na sala. Kemuni na bula ni solia vei koya na bula. Me rawata kina na kaukauwa sa mai vei kemuni. Me rawa ni toso kina ka veiceguvi kina na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni takoso na neimami Kalou, ni vakayaco ka kina, ni sotavi koya ena siga vinaka nikua, ena gagadre tiko kina ena mataka ni siga. Au sa masulaka nona bula o Suliano na neimami Kalou, na gagadre tiko vei koya ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ni vakarautaka na neimami Kalou, Turaga, na dina ni nomuni vosa e kaya vei keimami na Luke 1:37, na veika e dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni na neimami Kalou. Turaga, keimami rogoca, keimami vakadinadinataka. Nomuni vakayaco ka, na nomuni veisereki, na nomuni veivakabulai ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na isau ni masu, vinaka vakalevu na nomuni sa vakayaco ka, vinaka vakalevu na nomuni Kalou yalodina. Ko ni dina tiko ena gauna ya me yacova tiko mai nikua. Ko ni na dina tiko ga na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka. Qo na masu, cabo na vakabauta, ia na vakanuinui e yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. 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 Haleluya. Rua tale na text e tiko qo ena mataka ni siga vinaka edaidai. Haleluya. Na bula nei Kelepi. E curu tiko ena CWM. Sa sele oti me taucoko na veivakabulai. Ka lutu na suka me mavo totolo. Levu na veivakatotogani, levu na. Dau vosoti au, kerea ni vosa toka mai cake. Ia, vakatau ni cakacaka qo, sa kerea saka na kena veimasulaki. Ni masulaka mada na nona bula. Haleluya. Turaga, au sa cabora vei kemuni na marama qiri tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Vakavinavinaka tiko mai na cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na nona bula, bula ni vuvale. O vinaka vakalevu Turaga Jisu, ni kemuni na Kalou dau caka mana, kemuni na Kalou dau loloma, kemuni na Kalou dau veivakarautaki. O vinaka vakalevu Turaga, tu tale tu beka na nona lisi, tu tale tu beka na veika e gadreva, tu tale tu beka na nona vakanananu. Haleluya, nona bula ni matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga, ni na wanonova, ni na raica matua, ni na cakacaka mana kina. Ena mataka vinaka ni siga nidai, laveti, rokovi ga kina na yacamuni Jisu. Turaga, au sa cabora tale ga yani vei kemuni na noqu Kalou na text mai na mataka vinaka ni siga nidai. O vinaka vakalevu Turaga na bula nei Kelepi na noqu Kalou, curu tiko valenibula, sa sele oti na noqu Turaga. O vinaka vakalevu Turaga, ni na raica tu na nona bula, ni na veiliutaki na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. O na kena mavo na mavoa. O vinaka vakalevu Turaga Jisu, haleluya. Operation from heaven, O Lord. O vinaka vakalevu ni na raica matua, ni na cakacaka mana kina, ni na vakayaco ka. O vinaka vakalevu na kena, haleluya, na heal-taki na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. O vinaka vakalevu Turaga Jisu, me na raica sarava Turaga na vinaka, na talei ni vakararavitaki ni bula ki vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga, laveti, rokovi ga kina na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Emeni. Dua tale na text e tiko qo vei kedatou na mataka ni siga vinaka nikua. Na bula nei Varanasese, Dimate, e veivuke na Kalou ena bula ni veiqaravi vakatina e vale, ena veisiga. Kina karua, e liu na dredre e sotavi ena vale me veisereki na Kalou. Rua na text ya ena mataka ni siga vinaka nikua, Tadasi, kerea na masulaki. Jiova na neimami Kalou, keimami cabora na bula ni gagadre ena mataka ni siga vinaka nikua vei kemuni. Turaga, me baleta e rua na matavuvale oqo na neimami Kalou. Matai, era gadreva na neimami Kalou na nomuni veivuke takoso ena vuku ni bula ni veiqaravi ena loma ni matavuvale. Kena ikarua na neimami Kalou, na dredre e lako curumi ena loma ni matavuvale. Au sa masu na noqu Kalou, sega ni dua vei rau oqo ko ni sega ni rawata. Sega tale ga ni dua vei rau oqo ko ni sega ni kila. Ko ni kila oti na neimami Kalou. Ka sega tale ga ni dua vei rau na leqa oqo na neimami Kalou e sega ni tiko vei kemuni na kena isau. Keimami yalo vakacegu na neimami Kalou, ni keimami rai donu. Keimami kauta donu na leqa oqo na neimami Kalou. Na veivuke baleta ni ko ni kaya, kemudou vaka e dua sa oca, ni colata na icolacola bibi, dou lako mai vei au, au na vakacegui kemudou. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisotavi mai na dredre ena loma ni matavuvale, ni vagalalataka. Mai na gagadre ni veivuke, ni sotava na neimami Kalou. Mataka ni siga nikua na neimami Kalou, ko ni na takoso ena loma ni rua na matavuvale oqo, mo ni vakatakilai kemuni ni ko ni sa tiko ena veiyasana kece ga. Ni a kemuni na Alifa, na Omeka, na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Me rau vakadinadinataka nikua, me rau kila na neimami Kalou ni ko ni sa bula, ko ni sa tiko ena keimami maliwa. E a na neimami sulu ko ni voleka na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na Kalou dau vakayaco ka. Vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka, dokai, rokovi, laveti, vosa vinakataki ga na yacamuni na neimami Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Au kerei kemuni na, ni rawa ni vosa toka ga mai cake. Ni bula vinaka talatala. Ni sa bula vinaka. Ia, au kerea ga me rawa ni masulaki na bula nei Joeli, e tauvimate tiko, e katakata qai dau Na yaco kina qeteqete ni yavana. O vinaka vakalevu Turaga Jisu, e lomamuni na Yalo Tabu ena curuma na veilewe, na veiviviko na noqu Kalou, na veisema ni sui. O vinaka vakalevu na noqu Kalou, na veisala ni dra, na uto na noqu Turaga. O vinaka vakalevu Turaga ena mataka vinaka. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga Jisu, haleluya. Yaco na bula Turaga, yaco na bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Me na raica na nomuni kaukauwa, me na raica na nomuni vinaka, me na raica Turaga na talei, na vinaka Turaga ni vakararavi ni bula vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Bula ni matavuvale, au sa cabora vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Na nodratou ituvatuva Turaga, na veika ratou vinakata Turaga, o na veika ratou tatadrataka na vuvale beka na noqu Kalou. Vinakati tu beka na vale vinaka, vinakati tu beka na extension ni vale, vinakati tu beka na finance ena loma ni matavuvale. O vinaka vakalevu Turaga ni na veivakarautaki ko lomalagi. O vinaka vakalevu Turaga ni na cakacaka mana ena mataka vinaka ni siga nikua. Kevaka sa rawa vei kemuni Turaga ni vakarautaka Turaga na mana 40 na yabaki vei ira na Isireli. O vinaka vakalevu Turaga, dua ga na matavuvale eratou tagici kemuni. Vinaka vakalevu ni na veivakarautaki ko lomalagi. Takoso ki na matavuvale ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakalagilagi, vakacerecerei, vakavosa vinakataki ga na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Emeni. Rua tale na text e tiko qo talatala qase. Au tiko qo i Serene, kau kerea me qai nanumi tiko noqu visa. Kei na kena ikarua, Maikelesi e davo bibi toka i valenibula i CWM. Rau kerea ruarua tiko na veimasulaki ena mataka nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka na gagadre. O ni tiko na neimami Kalou mai Serene, na vanua levu Australia. Gadreva tiko na neimami Kalou na nona visa. Tamaqu, na veigaunisala eso e muria me rawati kina na visa, au sa masulaka ni qai vakayaco ka, veisotavi, veivakarautaki na neimami Kalou ena nona bula me vaka na nona gagadre ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na kena isau, na katuba ena tukituki kina, na dela ni teveli ena qaravi kina. Au sa masu na kaukauwa ni yacamuni Tamaqu, na nomuni favor me na salavata kaya, me na yaco na gauna na neimami Kalou me na tukuni yalotaka kina na veika oqo. E rawa duadua ga ni ko ni tiko na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecava na bula nei Maikelesi ena idavodavo ni tauvimate. E tukuni tiko mai na mataka nikua ni sa bibi, davodavo, davo bibi tiko ena tauvimate. Tamaqu na neimami Kalou, kemuni vosa ga, e tu cake ko Lasarusa, sega ni mate ena idavodavo ni bulubulu. Me bogi va na neimami Kalou, Tamaqu. Na siga nikua na neimami Kalou na bula ya. Turaga, na bibi ni tauvimate cava e kaya na tamata na neimami Kalou, ki na qeteqete ni ligamuni na neimami Kalou. Au vakabauta ko ni na vosa ga. Au vakabauta na neimami Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Rua tale na text e tiko qo, talatala qase, na bula nei Milika. Na sucu na imawi e tauvi cancer tiko. Kei na kena ikarua, na bula nei Apisai, malumalumu ni yavana, kei na ligana, sega ni vinaka na matana ruarua, sega ni vosa vakavinaka, ka tauvi cegu oca tiko. Ke rawa ni masulaki mada ya, talatala qase, na mataka ni siga nikua. Turaga, au sa cabora vei kemuni na bula nei Milika na mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga Jisu, na veivakarautaki ko lomalagi ena kenisa ni sucu, e sa na mawi na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga Jisu. Turaga, kevaka sa rawa ni rai rawa na mataboko, lako rawa na laka lokiloki na noqu Kalou. Haleluya. Bula na tauvimate Turaga. Keimami vakabauta ena mataka vinaka ni siga edaidai ni kemuni na cakacaka mana kina ena loma ni bula vinaka ya na mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga, ni curuma Turaga na lewe ya na noqu Kalou, na viviko ya na noqu Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Ni cavuraka laivi Turaga, au sa nullify-taka kece na mate ca kece ga, mate ca kece ga. Sega ni vaka na lomamuni na noqu Kalou. You spirit of infirmity, I nullify you, I cancel you, I nullify you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. O vinaka vakalevu Turaga Jisu, me na veiliutaki na Yalomuni ni Yalo Tabu, veivakabulai ki na nona bula Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga na bula ni Apisai ena mataka vinaka ni siga nikua. Malumalumu tiko Turaga. O vinaka vakalevu na noqu Kalou. Haleluya. Malumalumu ni yago na noqu Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga na bula ni cegu oca Turaga. O na mate ca kece ga. Haleluya. Lako curuma tu na nona bula ena mataka vinaka ni siga edaidai. O haleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Dina nomuni vosa e kaya, e sega ni lekaleka na ligamuni me ia na veivakabulai. E sega ni duidui na daligamuni Turaga mo ni rogoca na tagi, na masu ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga Jisu, ni na veivakabulai ki na bula ya. Nona idavodavo ni tauvimate Turaga. O ni tara na davodavo e davo tiko kina. O ni Turaga na mataka vinaka ni siga nikua, ni vakama laivi Turaga na veidraki ni bula Turaga, sega ni vaka na lomamuni. Every spirit that is not of you, Lord, we nullify, oh God, in your mighty name, Jesus. O na bula ni tauvimate Turaga, cavuraka laivi Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Me rawa na bula, raica na vinaka, raica na sautu, na lagilagi ena mataka vinaka ni siga nikua. Me laveti, me rokovi, vosa vinakataki ga kina na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Emeni. Tauvimate ni uto kei na tubu ni dra. Kena ikarua, Timoci mai Draiba mai Navosa, na bula ni vuvale kei na kena veiqaravi e veisiga, e. Au kerea ke rawa ni masulaki mada ya vei kedatou na mataka nikua. Jiova na neimami Kalou, cabori vei kemuni na nona bula o Veniana. E tauvimate ni uto na neimami Kalou, na viciko, na valves, na ka kece e lako ka sema ki na nona uto na neimami Kalou. Keimami sa cabora vei kemuni qo na ibulibuli ni ligamuni Tamaqu, na ibulibuli ni ligamuni keimami vakabauta, keimami vakanananu kina ka dei na neimami vakararavi. Ni keimami kila Turaga, sega ni dua na ka e sega ni rawa, na kena tadola na veivalves kece, na veigaunisala ni dra kece na neimami Kalou, na viciko, na kena nave, na kena ua. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, me sereki mai na mate ni uto, me sereki mai na tubu ni dra ena mataka ni siga vinaka nikua. Na nomuni veivuke na loma ni matavuvale mai Draiba, mai Navosa, mataka ni siga vinaka nikua, nona bula o Timoci. Au sa masu na neimami Kalou, nona gagadre na nomuni veivuke, nomuni takoso na bula ni veiqaravi ena loma ni matavuvale na veisiga na neimami Kalou. Turaga, sa dina na nomuni vosa, kevaka dou na tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Ia nikua na neimami Kalou, keimami sa gadrevi kemuni ena loma ni matavuvale qo, mo ni mai kena veiliutaki, mo ni mai kena ulu ni matavuvale, mo ni mai liu na neimami Kalou, mo ni mai vosa na neimami Turaga, me vakacegu na loma ni matavuvale, ni ko ni sa tiko kina na neimami Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na vakacegu, vinaka vakalevu na veisotavi, vinaka vakalevu na bula vinaka kei na veivakaukauwataki ko ni sa solia na neimami Kalou ki na loma ni bula ni matavuvale ena mataka ni siga vinaka nikua. Dokai, rokovi na yacamuni, keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Rua tale na text e tiko, talatala qase, ena mataka ni siga vinaka nikua, e. Na bula ni Laitia, me nanumi na nodratou bula na luvena ena bula vakailavo kei na vuli ka. Kei na kena ikarua, na bula ni Mereseini Sautabu Nadroga, me nanumi nona bula ni vuvale kei na kena veiqaravi taucoko, e. Rawa ni masulaki mada vei kedatou na mataka nikua. Haleluya. Turaga, au sa cabora vei kemuni na mataka vinaka ni siga edaidai. O, haleluya, na bula ni Amelia na mataka vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Haleluya, bula ni matavuvale. O Turaga, na mataka vinaka ni siga edaidai, nodratou bula na gone. Haleluya, na bula vakailavo Turaga. O, vinaka vakalevu Jisu. Haleluya, na mataka vinaka ni siga edaidai, au sa cabora nodratou bula na gone ki vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Dina ni nomuni vosa e kaya, sa kalougata ga na tamata sa sega ni muria na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca, se tiko na nodra itikotiko na dauveivakalialiai. O, vinaka vakalevu Turaga me ratou tubu cake na gone oqo. Haleluya, ni kemuni na liutaki iratou, na vakasalataki iratou na sala dodonu, na sala vinaka. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, soli na vuku, na yalomatua. O, ena mataka vinaka ni siga edaidai, na bula vakailavo Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga me kau laivi na bula ni vakasabusabu, me kau laivi Turaga Jisu. Haleluya. Ena veiyalo cala kece ga kemuni kila Turaga, ena vakayagataki cala kina na ilavo ya ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu na bula ni veilomani, bula ni cakacaka vata, bula ni vakayaco ka ki na loma ni matavuvale ya ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, sa cabora tale ga yani vei kemuni na, haleluya, na karua ni text ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu Jisu. Haleluya, na gagadre, na veika ratou vinakata. Haleluya, na vakanananu. O, na mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga, ni na veivakarautaki kina ko lomalagi ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, kemuni raica na tatadra, kemuni raica Turaga na gagadre, kemuni raica na tagi, kemuni raica na noqu Kalou. Haleluya, na veika ratou lako curuma na loma ni matavuvale ya. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu, ni na veivakarautaki kina, ni na veisotavi kina na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Laveti, rokovi ga kina na yacamuni Jisu. Masu sega na yaca tani, na kaukauwa mana ga ni yacamuni Turaga. Ko ka yaca me neimami isoro, neimami vakabula dina e dua bau ga. Emeni. Haleluya. Vei keda ga na sema tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua, au vakabauta ni sa na mai toboki keda, koso tiko na gauna na mataka ni siga edaidai, na kerei tale ga na veivosoti ena mataka nikua, me vaka ni dua tiko ga na aua na noda mai tiko ena program oqo na Miracles Do Happen. Vei keda ga na sema tiko mai ena mataka ni siga edaidai, haleluya, vanua cava eda sema tiko mai kina, so beka vei keda sa ga qiri tiko mai, e sega ni curu rawa mai na nomu qiri se text tiko mai ena mataka nikua, e sega ni curu rawa tiko mai. Mataka ni siga nidai, au kerei keda, kakua vakadua ni da yalolailai. Na veiqaravi oqo e tomani tiko ga ena mataka ni siga nikua. E dua tiko na throne room ena mataka nikua, qaravi tiko kina na veimasulaki vaka oqo mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai. Haleluya. Na mataka ni siga nikua ni na mai cavuka na porokaramu ena 12 na kaloko, kua ni yalolailai. Iko rawa ni qiriqiri tale mai ena naba ni talevoni ena mataka ni siga vinaka nikua, ena 3317198 ena mataka ni siga vinaka nikua. Vaka kina na 3317199 ena mataka ni siga edaidai. Vaka tale ga kina iko rawa ni text tiko mai se qiriqiri mai ena Vodafone 9274877 se na Digicel na 7243909. Ya na naba ni talevoni e rawa ni da veitaratara tiko mai kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Vei keda da sega ni rawa ni da curu tiko mai na mataka nikua, ratou tu vakarau tale ga na liga ni veiqaravi, eratou na tomana tiko yani mai na 12 me yacova sara na 5 na kaloko na yakavi ena veisiga. Kena ibalebale, kua ni yalolailai, kevaka ko sega ni curu rawa mai nomu qiri, vanua tale ga iko rawa ni qiri kina ena mataka ni siga nikua. Au taura tale ga na gauna oqo vakadua, vakavinavinakataki tale vakalevu na management ni Mai Television ena mataka ni siga nidai, na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, vaka kina na turaga na director, Mr Stanley Simpson, vaka kina na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na italatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena mataka ni siga nikua, na kena biu vata tiko na vatavata oqo me da qaravi tiko kina na lewe ni vanua ena mataka ni siga nidai. Vei keda da sema tiko mai ena veiyasai vuravura eso, vei kemuni na luve i Viti ena buca ni valu, vei keda gole tu yani vakacakacaka, vei keda da sema tiko mai na yasana e 14 na noda vanua, eda live tiko mai na mataka nikua, vei keda da sarasara tiko mai, eda lako tiko beka na tolili, se da vodo tiko beka na waqa, se da vanua cava da sema tiko mai kina. Au taura tale ga na gauna oqo vakadua tale, vakavinavinakataki sara vakalevu na nomuni sema tiko mai, na nomuni vakabauta tiko mai na program oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu ena siga ni mataka ni na mai tomani tale kina na program oqo, ena program na 11 kei na 12 na Miracles Do Happen. Me yacova na siga ni mataka, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei keitou na liga ni veiqaravi, keitou tiko qori mai television, vaka kina na crew, me nomuni tiko na veivakalouvinakataki ni Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.